Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang poila wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai ya phaiphi ou. Tini sa 21 May, bosi 2023 wo nrao no kauthai thainoi sa ye kthari mchumo le bo se, bo sapa wo nrao nuh khna, kuai blung rao wo le ting nouhkhong rao le souh ma le kroi, are hing pho miya sa 20 sarui wo, sarui saja wo nouhbar kto khe ye North Tripura wo phaimo wo betha khe ye nouh chini Bru ni nouh no stong ha, abo khe mtui zaga hing khe Buktiram Para, Chandipur ADC village, Kanchanpur sub division bsing yo se. Nouh rao pho betha khe nosto ong ye bo nrao photo wo, video wo nuh tong khna. Tongnai rao pho juai ya khe ye ongpai ye manoi khunoi lo ham kaham kroi kha khe ye nouhbar kto phaimo ni baoh ye ong ha. Aro bo betha khe ye kangal ong baoh ye nouh kaham building pola pola bo tang tongmai ya baoh ye bodeima wa nouh rao ong baoh ye betha khe ye kosto no maihlaipai ha. Kthor gbangma phai ye, kthor kraoh, kthor rao pho phai ye, hing khe nouhbar kraoh bai khe ye nouh drao ya khe ye busih ye bukhaoh ye ong ha. Hing khe tini nouhphang bagra pho no tongnai chánai kosto khe ye tongthai kroi khe ye srahha bai khe ye nouhbar kto bai khe khuinang thanng ha. Aro bai betha khe ye khatungsung ha khe ye bo Buktiram Para wo chini Bru nouh bainai no khatungsung nuhphi ou. Abo khuiphi ye miya wo uchih ha Kanchanpur sub division bsing yo Thumsaroi Para bai Dharmanagar laisolaimo lama wo pho bodei khe ye nouhbar chokro ká thanng klái ou. Electric thongla rao pho line yo baikhlai ye nosto ongpai ha. Electric thongla rao no bai ha hing khe brouh tongmo nouh rao le maha pho chuh ya khe ong ye thanngmo ha. Abo dei khe je bo nouhbar kánangmo zaga lama, nouhbar lama ni nouh rao le keha ni pho kaham kroi khe ye nouhkhong lob ha khuhpai ye buzu kroi khe khe pai ha, je bo mai singnai rao. Taoh wo betha khe khokchuima kláipai tong ou, abo dei khe wa nouh pho no nouhkhong khuh wo khe ting nouhkhong rao pho no ting khuh ye abo dei khe buzu kroi khe khe yagphi ou. Abo dei khe nouh kraohma rao pho se bo nouhbar kánangmo le lob ha bairi pai ye brouh tongnai juai ya khe ye kthor watoi nouhbar kto khe ye miya phuh ni watoi yo ong mi hing ye joto nrao no saima khnarphi msong ha, khakchang ha.